kunkureba abantu riyali borikwenda empinda hinduka nkejo bokurra niyo nshonga emwe eyalesire nanje nterekanye simbi mwenu nishikireyo abamwe nshangire nibashaba sente ndukuronda emikono abamwe bakanshaba emikono esente ngo mwe kuza kusayininga reka nkweje oyine kumpa sente hati nyebuza ko honore empinda hinduka ko tija kwesimba nyoka narga nkisimba wenje nonshaba sente because nanye ndoni ndrankiwe icya kabiri hati cyo kutwaheze kusingura natunge mukono yandabizeho mwene shaheje nabwe abantu barono bashaba sente abantu barono bashaba vibe nitwende byoma nitwende lete byoma nitwenda sente nibashaba sente tindu kumanya esente zo numwende zache kwenyine because sente itwe nyoko nkureba ndeba ngo akaruru ka change tukakwetagwa musente akaruru ka change nikaba karya ka protest akaruru ka change nikaba karya the transaction kugira ngo mpankwe niyo nshonga habwincha bingi abo kubana bende empinda hinduka mbajya ngo twakwa akaruru kibanja okugira ngo kori hiceyo turetere ebitukushabere konka tukunsha basente zesha nchumanyisa ngo naheza kurya nikayo naheza kuzukwa nikayo nyine kuzironda habo kuba nkazikwereza konka ko kubutazinshabere ubundi nashikayo ni ndonda ecwantuma mwene cyo kuntuma nico kuretera niyo nshonga habwincha bingi abebembezi kubishikiriyo bahagarika babaretera sente nubabura bacereka karuru kahika urene bakuretera 10 12 15 ahabwaki mukazi bashaba kandi nubamanya ngo nizo mukubana umwenda tumukwenda nguto tumukwenda mizi tumukwenda amashanyarazi tumukwenda amarwaro imwe n'umwenda sente mwenu niyo nshonga ahabwenchi kunkika hamwe mbagambira amazima mbagira nti ninyenda kusinga nico kindese uromu konka kandi okusinga tindukwenda okusinga uko kugira ngo mbanze mbahe sente kandi nabwe no mwizintine dero ngo bundi mumpa karuru niyo nimbashaba karuru akempinda hinduka ukugira ngo twabatine mizi mwampereza karuru mbe ngende ndukumanya ngo naza kuronda amizi mwampereza karuru mukunshaba ukugira ngo mwende nguto ngende ndukumanya ngo nyende nguto na nebindi bitukurra konka kandi sente tuzoshware ezitwende muri isingiro nose